Joto no lamchak sa ou, ang YouTube channel dei khe ya. Tini yo nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, Jampui Haduma wo tini yo chini EM Buboranjan Reang bung Tripura Motha ni awareness campaign khemo Jampui Haduma wo beraimo ni kaukma se. Mami hing khe, khaili yo buskang borsi ni baoh panda wo chung nai nai haing khe, hasaoh boi hasaoh boi yo tini yo Tripura Motha khui ye BJP phongthou, hing khe tini yo IPFT phongthou, hasaoh wo ka ka ye brang awareness campaign khelai tong ou, joto party khenai rao. Are hingphi phano, taoh wo bo video naima khe tuibimo le, bo hasaoh wo beraimo, hasaoh wo kamo, Tripura Motha ni ong ye Kanchanpur Moyol ni se, bung keha EM se, bung phano tini aro mai sing bo ye, bo video no se nang joto no naima ni khe tuibimo le. Tini taoh wo chini na. Bo area wo le 25 feet do. Bo joto suh video raisa ching ti paithaoh ya jora nai tongnai rao no khakchangmo ma saphi ou, mami hing khe nang no tre the kau kchaih chumo le, nang share khe ye, subscribe khe nai, nang ta poklai di.